publik. Kas keegi unejuttu oskab rääkida? Mina võin rääkida unejuttu. Kübar magas. Mõtlesime, et teeks nalja ja pistaks siili talle põue. Tõmbasime teki ära, lükkasime siili talle näkku ja kübar ehmus. Teised kõik naersid. Aga kuulge, täpselt selline lugu juhtiski mu isa malevas 86. aastal. Aga mina tean, kuidas see lugu edasi läks. Malevlased läksid bussi peale. Bussi peale oli väga palav ja iga kord, kui buss mööda kruusateed sõitis, oli buss paksult tolmu täis. Minu kõrval oli täpselt üks vaba koht. Siis märkasin, et Siim ja Kübar hakkasid selle koha pealest kaklema. Kübar küll tsikutas Siimu jalast, aga lõpuks sai Siim selle koha endale. Buss hakkas sõitma. See buss küll sõitis päris hästi, aga sellel oli oma konks ka. Bussi pidi alati parkima niimoodi, et saaks edaspidi sõita, sest tagumist käiku sellel ei olnud. Ja kui tõesti oli vaja tagurdada, siis üks mees istus roolis ja teine oli bussi põrandal pikali ja keeras mutrivõtmega käiku. Nii mindi tööle aastal 1988 malevarühmas Hänike. Aga kuulge, mina tean, kuidas see lugu edasi läks. Me olime juba pikalt töötanud, rohtu teinud, aga siis tundsime, et vihma hakkab sadama. Aga kuidas me teeme rohtu vihmaga? Siis mõtlesime, et oleks üks tore mäng harkikull. Mina olen kull. Ja siis me tormasime ja trallitasime. Ja siis mul tuli mõte üks ilus tüdruk ära päästa. Aga vot, Siim jõudis ette ja me põrkasime seal kokku. Me kaklesime, aga Siim sai ikka päästatud. Selles pole midagi, kuna ma nägin risti silmi. Imelik. Mul isal juhtus täpselt samamoodi 1988 Paluotsa malevas. Aga mis siis edasi sai? Aga mina tean, mis edasi sai. Kusagil veel soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos hommikuks veel soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos, kus leida seda, mis võiks hoida tund. Veel kaua, kui hommik juba tund. Kas üldse meis on olemas see, mis süütaks leegi ammu kustunud leeg? Kusagil veel soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos hommikuks veel soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos hommikuks veel soojad jääged on teel, mis me jätsime. Me koos. Ja täpselt nii juhtus meil Ranna Ranchos aastal 2016.